بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан бу хастам, цул тӀаьхьа хьуна, хьай лераме бусулба стаг, хьайн хан ларъян гӀо дийр дерг ду, шен хенах беркат хила мел луучун хьехар деш боху ас, уггаре хьалха хьайна тӀехь долчу АллахӀан хьакъийн ойла е. Хьо хьайн хан ларъян лууш валахь, АллахӀан хьакъаш диц ма де. Масалан, вай деш долу пхи ламаз. Церан шен билгалйина хенаш ю. Цундела хьуна хьайн хенах беркат хила лаахь, фарз ламазан хьуна молла кхойкхуш хезча, АллахӀан и хьакъ кхочушдарна а бен, цхьанний хӀуманна ойла ма е. Хьан мел дукха гӀуллакхаш, белхаш, сингаттамаш делахь а, хьо АллахӀан дуьхьа цуьнан хьакъ кхочушдеш дӀахӀоьттича, АллахӀа кхочушдийр ду хьуна хьан гӀуллакхаш. Цул совнах, АллахӀа шен лайна деллачу диканах ду, цхьаболчара молла кхойкхуш хезча ца йо ламазан ойла. Муххале азан дале масийтта сахьт хьалха ойла еш хуьлу уьш ламазан. Цхьаберш кхин лакхарчу дарже кхаьчна хуьлу. Уьш ламаз дина бевлча, ламаз хан ларъеш берш бу. АллахӀа лайна цуьнан хенах беркат дийр дац, ламаз хьакъ цо кхочушдаллалц. Цундела шен хенах а, шерашха а, дахарех а беркат хила луучо уггаре хьалха пхеа ламазан ойла ян еза. Ахь дийнахь деш долу пхеа ламазан хенаш АллахӀан дуьхьа паргӀат яьхна, цо омар ма-дарра ахь ламаз дахь, хьуна гур ма ду цуьнан беркат хьайн массо а белхашкахь.